phiroknani nang tongkha hinwi tini ang kisa kok sanani. Actually, Reboti Babu je kok samani, obo wngkha bo chini o je party plenary o jeta ang kok samani abono bo base khaiwi. Actually, bini je samani abo khub baseless. Karon party o, chini party plenary o je freedom of speech ebong Bharatni Songbidhan article ni 19 onusare chini party jehetu democracy aro jotoni motamot prokash khainani rights tongo. Aboni bagwino ang jeta kok samani aro kebo ano disturb khlaiya. Hingkhe kai aboni bagwino ang ani je bwkhao tongnani, ang je sana muchungmani abo ang aro kaham khai express khai mankha. Hingkhe abono twile bini taswk interest tamba. Ar bo Maharaj no sob somoi no personal attack khaio. Oro bo personal attack khlaikha. Oro mwsa ba nini singho ni kok ya. Bo mwsa singho no tulona rwkhaikha. Maharaj no tiger ni bwskango singho khub osohai wngkha. Omtwi rok kotokgula kok bo mata jeta bukubuk omtwi kok rok saka. Obo thik ya. Tamo hingkha kai chini bubagra, bo hani bubagra, chwng bono manio, bini guideline bai, bini nirdesona bai tini swk porjonto chwng choli tongo. Bubagra bai ang sob somoi no contact o no tongo, sob somoi no bo ano phone khaio, contact chwng khoroksa tai khoroksani bisingo chini sob somoi no sangathanik romdi ba bibinno kono twi chwng kok salai tongo. Miya bo bo bai bibinno chwng kono twi bono call khai chwng kok salaikha. Khe sutrang Reboti Babu je bubagra no sao je bo oroni tongla kharwi thanai rajniti ni president ni chairman ni pod yakarwi bo tabuk thang tongkha. Actually chini je songbidhan oro bo nukkhana jara sara hasteni borok no nukkhana chini je constitution slamjakmani party ni Tipra Mothani aro o chairman tongnani kunu wngkha jaga kwrwi. Aboni bagwi chini president ni under twi kheno chwng kok khaikha. Bubagra ni nirdesh bai no chini party cholinai ebong thinango bo bini uansukmani nono oro phwnangjaknai. Oro bo chairman nokhor thangkha, hoito agami nirbachono je 2024 ni parliament nirbachono Maharaj Tripura o tongla kharwi thanai. Omoro ekdom meaningless kok, ekdom jotoni wngkha mani. Omono ang condemn khaio. Ar tei kaisa ang challenge ri sai mano. Agami 2023 o Reboti Babu bai kebo Tipra Mothani challenge khainani moton kunu wngkha nanglak. Reboti Babu chwng singkho khainani Tipra Motha challenge khlainai chwng Purbo Tripura o omo confirm chwng khainai. Tobe Reboti Babu a somoyo aro tota tongno a challenge o bwchai da mano abole kisu chini doubt wng tongo tabukno. Khe sutrang ang Reboti Babuno sanani naio, nijini no, nijini sakni no naidi, nini politics no nwng naidi, kunu personal attack khlai khe bono nwng kok samani, omorokno mwthak kang khe no chao, tamni hingkhe khe chwng omono naiya je chini Tiprasa bai Tiprasa, chwng nijerani bising walaiwi chini je manthai sanmani chobao kaisa kebengmung achai tongthok, buini dophani bororok oro yasi surthok, omo chwng naiya. Sir, hwnkhe bo je samani thaisa kok, Tipra Motha, TTAADC ni haphungo tongsuk jora twi je fund sufficient khe rohorya hinwi je bo samani, abono twi samdam. Actually, a dino ang saka je chini TTAADC o rang to rohormani chwng norok saimano. 500 sema wngkha, je 516 koti je rohormani. Hingkhe aboni bisingo chini prai nini 616 koti de rohormani, aboni bisingo 580 koti moton no chini beton tai pension rithini thangpaio. Khe je baki je rang tongmani. Hingkhe ang je aro je samani hingkhe kaisa kusu jeta chini TTAADC ni je samung khai tongmani, aro engineer rok kisu jagao samung khai, mane kharwi khaiya, complete khaiya. Aro nini EM, MDC ba CM ni kunu aro dus kwrwi. Tamoni hingkhe khe abo engineer rok se. Khe borok je officially khamung tangno joto jaga cover ri maya. Hingkhe ang nije bo thangwi nugwi kha aro engineer no ang nije bo phone khaikha, engineer rok phone romya. Omtwi ekta jaga o kokno bo to ang clear khe sai rikha. Sutrang oro ADC hapang no dus khalainani bangkukmani amtwi kwrwi je Reboti Babu saka, je Ranjit Babu saka amtwi amtwi wngko khaiya. Ba kam wngko ya rang central government, state government rang rohorkha, onek 900, aro 900 ni kok saya ble, aro 900 ni kunu kok sajakya, aro kam je implement khaitini engineer rok je phor khaiya wng tongmani, o kok no se ang romwi tisao. Ebong omo no wng tongkha, ebong bubagra bo thik hin saka je nwng je tabuk samung je bibhinno jagao amtwi wng tongmani samung, mane timely je complete wngya mani o kok no se wngko, mane nwng thik bhabe saka hinwi bubagra bo saka no. Hwnkhe Reboti Tripura je Maharaja no, hwnkhe ba nono agini plenary session ni kok no twi kok silchai samani. Bo asono Maharaja bachai bo bachai maya phelinai. Tei kwbangma amo hai kwbangma source tei kok achaiwi tongo. Je, ai, Tipra Motha BJP ni bisingo understanding tongmani bagwi Reboti Tripura MP o kok sai tongo. Abo hai khe kwbangma Tipra Mothani neta leader rokno BJP rok attack khai tongo, BJP o tlangnani bagwi. Ebong tabuk abo hai position, abo hai je wngwi tongmani o, aboni bagwino bo o kok sai tongo. Aboni phiyokmung bahai. Actually, chwng to kunu rajnoitik dol bai, Tipra Motha ba chini bubagra kunu rajnoitik dol bai chwng kok saya. Chwng Government of India bai chini kok sao. Kisu din age ang niji bo bubagra loge so chini je TTADC ni CM, chairman no khobwi EM, tai ebong Tipra Motha ni chini jottoni leader, o je top level ni jemon chini president BK Rangkhol, Maharaja, chini MLA, chini LOP, chwng joto thang saka Amit Shah bai meeting bo ang niji bo tongo. Chini wngkha tamni kamo Himanta Biswa Sarma bai kok salai phuru ang nije tongo. Chwng chini manthai no twi je demand khlaimani, obono twi se chini chwng ekdom thik ekta agenda ono chwng kok sao, aboni phatar chwng kok saya. Tabuk bo sai tongo bubagra. Miya bo bo kok salaikha. Ang sai mano, miya bo kok saka. Tamo hwnkhe chwng chini manthai no chwng yakar glak. Joto din poito chini manthai maya, toto din poito chwng kuno wngkha tongla. Chwng nai nai di Bidhan Sabha bisingo chwng Greater Tipraland ni kokno tisaka. Chini party plenary bo chwng Greater Tipraland ni kokno tisaka. Dosram Chomoni chini wngkha Jono Sabha o bo chwng Greater Tipraland ni kok saka. Khe oro je chwng BJP bai jodi chini understanding tongkha khe, chwng to tabuk borok ni wngkha tongla khum ble. Khe ba chwng montri sabha thangma khum, montri sabha chwngno khwnano wngkha phaidi sai tong ble. Ar Purbo Tripura o sabo bwsanai bwsaya bo Reboti Tripura thik khai glak. Chini Tipra Motha chwngno thik khainai, party ni highest body thik khainai, ebong chwng challenge ri sao. Chwng challenge ri sao, Purbo Tripura, Tipra Motha bwsanai. Obo confirm. Chwng challenge ri sao. Borok jodi sahos tongkhe bwsa thun. Philo se moidano se lorai wnglainai ble, gopon wnglai glak. Matha se lorai wnglainai, vote rimani result ni pore no sai mannai, sabo kwplai wngkha wngya. Chwng je saka thangnai 12 tarikh o Greater Tipraland ni kok assembly o tisaka. Tisamani yagulo, erpore norokni Greater Tipraland ni area puila khe samani Bangladesh no khobwi, Assam no khobwi. Norokni Greater Tipraland ni Tipra Mothani je core demand Greater Tipraland. A demand area bwswk jora twi abono thik khaidi. Abo khe kok rok bo karai kha. Hingkhe tabuk Greater Tipraland sanwi ADC haphango phaikha. Assembly bo 13 jona MLA wngkha, kintu hai phano tabuk Greater Tipraland je borokni core ideology je tongmani, abo sokogwi tabuk puila khe puila jati olo party, erpore khe Greater Tipraland, erpore khe constitutional solution, erpore khe Roman script, abo hai khe kwbangma dabino twi public rokno convert khaiwi borokni main naharmungo thangwi tongo, kintu public rokno ni main hingkha khe Greater Tipraland phunugwi bisingo borokni abo hai khe khlainani nai tongo. Jora phai khe sanai, abo hai khe kwbangma BJP leader, nwng je thaising samani MP Reboti, abo hai rok kwbangma field o prochar khai tongo. Abo hai no nwng phiyokmung bahai Mothani? Actually, constitutional solution no chini nango. Nwng Greater Tipraland phano to abo Bharat ni Songbidhan ni Article 233 nwng ma khlainai. Hingkhe nwng Songbidhan ni ko tei somadhan jodi nai tongkha khe to nwng Article 233 ma khainai. Greater Tipraland to nwng ahaino Greater Tipraland hinwi Bharat ni Songbidhan no swijak kwrwi ble, abo Article 233 o tongo. Tei jara bujinai borok se bujimani kok. Roman script, abo bo to Greater Tipraland ni bisingo tong ble. Abo chini kok, chwng o hani bwsa, chini bukhugo toniwi se chwng bwswk bosor ma tongkha, recognize khairinani. Aboni bagwi choba ma khlaikha chwng. Tarpore bini script no twi tini swk poito chwng lorai khailai ma tongkho. Hingkhe kai tabuk ani kok wngkha chwng Roman script dabi khai kai to Greater Tipraland chwng kutulwi thangkha hinya kho ble. Chini interlocutor ni kok phaikha. Interlocutor ni kok ang nije se tin bar bo bai bibhinno somoyo meeting o kok salaikha. Oro bo ang nije bo phone bai kok salaikha. Ha? Hingkhe kai oro to interlocutor ni koya chini koi tongo Tripura phaino je interlocutor bai kok sana nangane abo bo kok ya. Bairo phano saiman ble, na chwng oro mela khlaiwi chwng interlocutor tukpha, chwng joto tabuk kok salaina, abo to kok ya ble. Interlocutor bai already kok sajagwi tongo. Chini jeta nangmani abo jotono Maharaja khlai tongo, bo kok sai tongo ebong khlai tongo. Chwng khub datino chini hasteo, chini dophani bagwi jeta chwng constitutional solution je san tongmani, omo datino wngwi thangwi mano. Possibility tongo. Hwnkhe chwng jodi Government of India bai Tipra Motha jodi accord wngwi thangkha hwnkhe kai, wng thamani yagulo BJP ni tamo wngnai, IPFT ni hal tamo wngnai? Tini Bidhan Sabha no nijeni khwna Shukla Charan Noatia. Bo saka CPM ni jayangko bai jala baisa borok Tipraland ma sano hinwi. Clear bokhokni ma nokhorkha na ble. Ha? Bo to ma nokhorkha bini bukhukni khe to clear wngwi thangkha. Bo khoroksa tabuk party ni BJP, wngkha BJP ni IPFT ni bo montri. Bini party o bo ekta position kaham o tongo. Bo bahai khe BJP ni joining program o bo bahai khe flag romwi aro wngkha khaikha. Bini party ni adorsho boro tongkha. Bini byaktigoto adorsho boro tongkha. Ano sadi bo satun abo clear khe satun. Kintu Tipra Motha to kunu party no wngkha joining program o kunu party ni flag to wngkha ya kho. Chini kunu party ni neta chini tabuk porjonto MLA, kunu CPM, kunu BJP, kunu Congress ni party office o tabuk porjonto chwng thangya kho. Habwiya kho, ang nije bo habwiya. Khe sutorang omo jeta borok je sana naimani omo kha borokno thokaiwi, tatal sawi, convert khlaiwi wngkha nani. Boni rajniti kunu kwrwi, Jonojati Morcha jodi borok sahos tongkhe khaithuna ba. Tamo saka paper o, abo bongni no wngkha kaisa rashtra jontro ni wngkha ekta no wngkha. Eko Tipra Motha ni MLA rok panch soi jona BJP join khainai. 2.5 bosor jabot ADC ni MDC rok no tei wngkha BJP join khainai, sorkar bai sinai, onek kisu saka. Kintu tini se poito wngkha. Party o bibhinno mota adorsho ni borok phai mano, tongwi mano. Oro Tipra Motha wngmani CPM ni bo phaikha, IPFT ni bo phaikha, BJP bo yakar phainai kwbangma borokni bibhinno mot tong mano. Party o abo alochona wngwi mano. Tai bole to party to tabuk se pende khe yakar ya kho, INPT ni bo phaikha oro. Hingkhe oro to mota adorsho goto, wngkha to chwng pathokko to kwrwi kho ble. Kintu bini bwkhani kok se alada wngwi mano. Kintu chini party ni bisingo chwng bwkha pherlaimani, omtwi to kwrwi kho. Sodagar Koloi ni kokno nang sawano. Sodagar Koloi bai ang kok saka. Ang bono saka, "Nwng bubagra bai thangwi malai di." Bo malaikha. Malaikha onek borok. Ar jeta kisu kisu jeta ang saka, obo to clear wngkha tabuk. Maharaj babu saka ano, bo thanks rikha ano, nwng mo sama bai khub kaham wngkha hinwi. Onek kisu chini jeta wngkong tongmani tabuk abo srai srai wng thangbaikha. Poriskar. Kai sutorang nini nijini party no nwng naidi. Ang BJP ni jara Jonojati Morcha ni neta teta rok tongo. Bongni party ni somporke ba wngkoni bepar ang sanani naiya. Byaktigoto bhabe bo ang kebono wngkona naiya. Attack khainani naiya. Sanani thangkhe onek tongo. Reboti Babu ni onek kisu tongo. CPM ni somoyo bini onek kisu ko tongo Gondasora o. Bo to kormochari Sormonoi committee ni member tongmani. Hinkhe a somoyo bini wngkha, bini byaktigoto bhabe bo ang onek kisu sanani khe tongo ani thani. Mung mang jotono tongo, bini onek kisu allegation bini sakao tongo. Hinkhe omorok to sawi rajnitik phaida manglak. Omtwi khai byaktigoto attack khaiwi kunu rajnitik phaida manglak. Bo bubagrano wngkha attack khlai, personal attack khai, bini tamo rajnitik wngkha phaida wngkha ba? Tamo wngkha nwng ano sadi. Chwng ekdom fact saimano IPFT ni joining program o sikang Belsara je wngmani. Omo tamo khaikha borokno saka nongni wngkha card, APL card no BPL khainani phaibai di hinwi nungkha BSC chairman. Hinkhe aro kisu borok thangkha. Hinkhe abo bo maximum no agi jara IPFT khai tongnai, tabuk Tipra Motha no abono twlangkha, abo khaibai khe khe no flag rwi borokno koyekjon no rwi borok saka oro amo se poribar ni mwtwi khai surrender khaikha hinwi. Ang khobor nakha, Monoisora o, aro je chini chairman tongnai tei chini party ni borokno khobor nakha. Omo kaisa drama choli tongo. Tobe mo bisi din wngkha glak, khub dati no pai thangana, norok nugana je Tiprasa rokni je kolom twi, chwng je siro khok tonglaimani bubagrani twiphang bai. Omo khub bisi le glak, taratari no chwng bwthai manani hinwi ani khai poito tongo. Kintu tabuk Shukla Charan Noatia tabuk je montri tongnai. Bo to 25 bochor CPM bai soson khaijakmani bagwi se Greater Tipraland sano hinwi je khasing samani. Hinkhe bo o kok bo sakha je Tipraland to chwng ADC area chini demarcation khaijak twi chwng sano. Clear stand. Tipraland ni je borokni je demand. Je tabuk Greater Tipraland ni norokni je demarcation ba norokni stand point clear khai hini je bo tabuk bo misil meeting rogo sai tongo. Aboni norokni Tipra Motha ni Greater Tipraland ni jeta demarcation jeta mark khaijak area abo buphuru norok declare khlaijak. Omo chwng onek bar saka je Bangladesh, Chittagong, nini Khagrasori, yango Kumilla, yango nini tamni kamo, Sylhet ni kisu ongsono nawi, gorokno, Habiganj rokno nawi, je Greater Tipraland khainai. Omo wngkha agi o chini raja ni amolo kaisa o elaka Tiprasani, chini Bubagrani sasono tongmani. Jerokom Kumilla o tabuk Tipra Bazar tongkho. Aro nini wngkha Lalmai tongo, Kotbari tongo Tiprasa, Chandpur o tongo chini Tiprasa soto soto. Khagrasori tongo, Bandarban o tongo, Rangamati tongo, Habiganj district o tongo, tarpore wngkha khe nini Srimongol o tongo, abo wngkha nini wngkha o. Hwnkhe khe omtwi khe kwbangma jaga chini wngkha tongo. Onek borok saka abo chini bukhuktwi ba chini kuno ekta documents o chwng riwi saya kho jamtwi jaga tei. Chini Greater Tipraland hingkha khe Bubagra chwngno srai srai khe saka, bo nije bo onek bar saka. Tabukni je ADC tongmani ebong ADC ni phatani je Tiprasa para tongmani, abono khobwino chwng kaisa Greater Tipraland khainani bagwi chwng choba khlai tongo. Mane tabuk je ADC je demarcation khaijak, aboni phataro bo kwbangma para tongo, jemon Dega Chowdhury, omtwi hai para rok kwbangma tongo. Khowai o bo kwbangma para tongo, jemon Upendra Nagar Gaon Sabha o Poddobil ni ekta ongso, abo prai Tiprasa kami para, abo tabuk nini general o kwlaijak. Jemon Gorango Tila Khowai ni, abo bo onek kwbangma para, Tiprasa para, abo general o kwlaijak. Khe omtwi Tiprasa para rokno khobwino chwng kaisa Greater Tipraland chwng tongnani. Obo wngkha chwng je chini je dabi no, je o Kumilla pho, o wngkha pho, Chittagong pho, nini Habiganj pho, omtwi khe sawi borokno puzzle khlainani naio, ebong borokno bibranto khaiwi o chini je main je target no borokno oroi poroi khlainani bagwi abo kaisa sorjontro. Sorjontroni bagwi se borok kok sai tongo. Chini to bar bar saka. Hwnkhe ang tabuk sanai je, wngkha chini minister, wngkha Sukla Charan Noatia no, tabuk to bo srai srai wngmano nongni madhyome bo khnamano. Khe omono chini target bo, ebong chwng ja kisu khaibo, aboni ang no chwng khlainai, omo chini target tongo. Hingke tabuk aboni je related like swkango Maharaja sabo saka, Voice of ni bisingtwi saka je Tripura hasteni ADC area no karwi general area o je 36 village tongmani, a village no khobwi se Greater Tipraland wngnai ba constitutional solution sanwi tongo hwnkhe, a je 36 village committee, ADC ni phataro general je tongnai rok, abo bo bo village committee khlai khobjak. Obo to tabuk no ang list to ri mangla, tobe omtwi sinthani list tongo. Itimodhye no chini 22 ta, 33 ta je ADC bai related, omo to chwng ADC ni thani ko state government ni thani chwng ko rikha. Aboni pore kisu kisu convert wngkha ADC no ri rikha. Abo soita village wngkha bo block ni under o. Jemon Belbari block ni under o kwbangma tongo. Khe aborok dai rikha. Kintu abo rohophano implement tabuk state government khlaiya. Mane borokno a village no nini Belbari block o ri rohorkha, kintu bini je rang, o block o je BC ni je rang, nini rega ni wngthun ba bibhinno samung ni rang wngthun, abo o Belbari BC rogo rohorjakya. Ba amtwi kisu related tongo nini Mohanpur ni jemon kisu tongo, abo jemon Lefunga phaina nango. Hwnkhe oborokno borok tabuk rang rohorya. Abo state government se thwngwi tongo. Kintu jodi implement khaina thangkha hwnkhe khai abo bokhorokno success wng thangkha mo. Hwnkhe tabuk nwng abo je thajeng related no je Old Kalibari je block o tongnai, mane o tongnai rok, borok nini Bardhaman Thakur wngthung, ayang nini wngthung, abo Belbari block, tei khe ba Jampuijala block o borok a village rok habwi thangkha. Habwi thangmani yagulo borok aphuru omo hai kheno aswk kheno tongthokha je ADC ha chwng mankha hinwi nai kwbangma news rogo bo abo hai wngkha. Abo swk bai se ADC ha chwng mankha, chini ha chwng mankha hinwi prochar wngwi tongo hwnkhe real borokni a jagani jonogon bwswk jora tei facilities wngkha na ebong bwswk family Jampuijala block bai Belbari block o hapkha, abo calculation bwswk jora tei report tong nang. Tabuk se porjonto khe 33 ta BC, 33 ta BC chini calculation o khe borokno wngkha khai rohorjakha, kintu thachingno ang nokno sakha, Rohorjak phano borok tabuk Belbari ni block ni under o no, kintu bongni rang no tabuk rohorjakya aro. Bongni je manthai tongmani, jemon bibhinno nini rega ni samung ni, ba tabuk nini onyono fishery rok ni, ba nini omtwi ARDD ni kwbangma joto scheme rok, aborok khai kintu o block o rohorjakya boni mungwi tabuk bo. Abo department o borok bibhinno phunugwi oro ya oro, oro ya oro nanan ta phunugwi korjakya. Kintu already a department ni je village 33 ta no ri rohorjakha. Omo khe chwng clear. Hingkha khe tabuk je somosto village general o tongo, ADC ma habya kho. Hingkha khe a general ni borok rok, borok chini TTADC o CM ni thani borok dorkhasto ma khainai je chwng mo hapnani muchungo ADC elaka o. Hingkha khe abo joto list khaipaimani pore chwng state government ni thani abar taisa proposal rohornai je o je para no omono ADC village o dathun. Hingkhe aro revenue circle bibhinno moja rok ni proshno phaio. Hingkhe abo bibhinno inquiry ni bo proshno tongo SDM ni office no hoite. Hingkhe abo nini tabuk GP o kwlai tongwi kha, hingkhe abono khakna nangnai. Hingkhe aro bwswk family tong. Hingkhe abono o family no transfer khaina hingkhe khe jeta procedure tongmani omono maintain khai khaina hingkhe kisa leo. Hingkhe chwng jodi tabuk Government of India bai Tipra Mothani Bubagrani twiphang jodi agreement wngwi thangkha hingkhe khai omo aswk problem phaiyani hinwi ang kha khlaiya ta. Sir. Hingkhe tabuk lai thangjak sal swkang Tulasikor block o bo deputation rwlaikha. Kwbangma public, am jonota rok borokni manthai block o no hwnwi nai kwbangma andolon khaikha, jordar andolon wngkha. Gate rok bo swbai laikha hinwi chwng media rogo nugo. Tini bo Hejamara block gate swbai laikha hinwi chwng chini koktwma news ni bisingtwi nugwi tongo. Hingkhe a jaga khe abo hai je bonchito wngwi tongnai rok, amo hai je jonogon bonchito wngwi tongnai rok, kebo keba Tiprasa phano GP khopjagwi tongkha. Abo hai rok no tabuk je norok je block o deputation rwi tonglaio, gate swbailai manthai sanlai tongo. Abo khe a manthai rokno khe a je block deputation rwma jaga o borok ni a memorandum o nokni a point rok todo tong. Actually, bibhinno block o to bibhinno dabi no twi ri tongo. Hingkhe kai prothom hingkhe kai omo dabi nwng je GP tongnai, nwng VC o phainani, mane gram panchayat ni nwng wngkha village committee o phainani hingkhe kai je para rok ni borok rok, luku rok phainani muchungo bini ration card number nangnai, bini family ni bwswk jona tong aboni wngkha rina nangnai, aborok riwi akowi nwng chini TTADC o apply ma khainai. Hingkhe kai abo TTADC ni officially abo state government ni thani thanai. Khe state government ni thani thangmani pore khaino abo approve wngkha hingkhe kai borok chini ADC village o borok habwi mannai ta. Hingkhe kai tabuk demand ni kok ba manthai ni kok. Hingkhe block o to tabuk thwngwi tongo. Onek somoi borok sao VC election o non elected wngkha, kuno wngkha kwrwi. Obje hinwi thwngwi tongo. Hingkhe kai kisu kisu jaga BSC bo to chongjak ya, elected ya. Khe tini omono twi ang nije bo DM office rogo salaikha, khe borok tabuk khai abono consider khaikha je kisu kisu jaga praino consider khai borok chini VC chairman nokni. Ontoto ang buini wngkha nile saimaya, ani Poddobil wngkha o block ni under o tabuk ontoto kisu kisu jeta scheme chini BSC, chini VC chairman nokni je recommended khaijak aborokno no rio. Kaisa kuisu BJP, IPFT rokni wngkha bo thango wngwi hinmaya, tobe maximum chini je VC chairman, vice chairman, member rok, ward member rok jeta rohormani omono no selection no bo beneficiary selection no hobjagwi tongmani nuk tongkha. Sir, kuno objection kwrwi hwnkhe, nini Facebook page o nukmani nwng kaisa objection kha. Kwcham ex CM Manik Sarkar tabukbo opposition leader ni quarter yakar yakho. Ayang Kerala ni khoroksa ojama khai kaisa damni malkhung paima bai se party ni joto post yakarwi ma rwkha. Obono rwgwi sir nwng tamo sana muchung clear? Actually, bo ekjon prakton chief minister, ba age leader of opposition wngwi bono nwng quarter nani ani kuno apotti kwrwi. Kintu bo je type ni quarter tabuk bono rijak kha, bini position o bo a type ni quarter no bo manwi maya, bo manwi maya abo bo. Abono ani objection. Nwng bono quarter ridi, jemon Sachindra Lal Singh ni bihik no rikha, ani apotti kwrwi, to onno ridi. Se temni no Dosro Deb ni family ni borok tongkho, bono bo ridi, bini bwsarok no phano ridi. Kintu sudu nwng Manik Sarkar no simi tamo provide khaina ba, tang Sachindra Lal ni simi khaina ba, onno jara minister tano bono bo ridi nwng quarter. Kintu Manik Sarkar ni birudde ani objection khe mono, bo tabuk MLA bo ya, opposition leader bo ya. Bo agi kwcham wngmani ex CM wngkha, ex LOP wngkha. Kintu bono je type ni quarter rinani, bono urde four type quarter rimano, othoba three type ni quarter se bo manani bini wngkha bo. Criteria o abono tongo. Kintu bono je tabuk je wngkha quarter rijak tongkha, bo abo manwi maya. Bo abo kunu dino manwi maya, abo khe ang challenge no bono sai mano, abo riya. Jodi Chief Minister oino kunu karone bo bai link wngwi ba bono personal kunu wngkha somporko tongwi jodi khai tongkha hingkha khe abo to bongni bepar, tobe chwng omoni protibad le khainai. Kisa tei kaisa kok, Manik Sarkar phone je khe tabuk sorkar ni yakai thangmani phano opposition party yakai thangmani rok phano tabuk government ni joto facility man tong. Abo twi norok kunu finance rogo kok tisanai de. Mane amtwi hai fine rok to tong. Je montri kwcham wngmani biyang rok phano amtwi hai government ni facility manani. Ang nono to saka amtwi facility to manani kok ya se wngkha nani. Ang to nono thasingo no saka clear khaiwi je Manik Sarkar ni beparo. Eke omo to bono ri simaya. Ke tabuk government ri tongkha bo boti khe rikha abo tong konai no. Ke o bisino chwng salaiwi agam dino ke ang assembly bo question rikha. Question joma rimani abo disallow wng thangkha. Ang omono question rikha. Eko wngkha bo ta Tripura Bidhan Sabha tisanai hinwi. Ke abo borok disallow khai ri rikha. Ke aboni bagwi ang tisai manliya. Haiphano next o taisa abono oinono kaida khaiwi tisanani bagwi ang chaithoknai je bono bahai khe ri mankha. Hingkhe khe omono twi chwng chini jara MLA, chini borom gwnang LOP bo tongo, LOP bai salainai, omoni chwng tam khlaiman, ebong chini bisingo meeting wngmani pore chwng ekta decide khainai je tam khaiman maya ta. Sir, ani swngmung kha hai se, mane quarter na kwrwi tei ma hai nokni nokni manwi khwnwi joto kichu facility man tongo, abono swngmung ani kha. Na, abo to bo manwi maya ble, abo to bono ri maya ang nono saka, abo kunu kok kwrwi, abo to bono ri si maya bo, bono quarter ri mano, ba a quarter agi furniture kwcham rok nangkha bo bebak use khai mano. Kintu bono je facility ri tongkha, obo to ekjon cabinet minister, prai deputy CM ni jeta wngkha o quarter bo tabuk tongkha ekta opposition leader ni, kar to opposition leader se tongnani kok. Bo to cabinet rank ni wngkha bo tabuk nai wngkha mojjada nai choli tongkha. Obo maya bo. Obo aino bo bono abo wngkha khaiya, recognize khaigala hwnwi ang kha khlai. Sir, thangnai budget season ni odhibeshon no je budget pesh khaijak mananiyo finance minister bai, miya 19 tarik kaisa BJP party ni bwkhaktwi analysis khaijak, short briefing o borok gwnang agriculture minister Ratan Lal Nath obono sanai naikha. Ek kothai bai swkangni slai tabuk se teibo besi khaiwi o hani bwsarokni hamkraini bagwi budget bari rijago hwnwi. Bo ah jaga phunukha prai 40%. Tabuk tei o budget to Tiprasarokni hamkraini kok bo sakha. Sir, nwng obono bwswk jora tei satisfied or not satisfied? Bidhan Sabha o jokhon te wngkha ni finance ni je budget ni wngkha o ang ani boktobyo norok khnakha na. Ang sakha chwng 68% chini chwng ADC elaka, aro prai 35% ni upor chini jonosongkha tongo. So ang chwng demand tisakha chini jotto Tipra Motha ni MLA demand tisakha chwngno chini bhougolik obosthan no naiwi ebong jonosongkha nai chwngno 35% total budget ridi hinwi. Kintu budget to ADC o bwswk rikha 2.7 se, 2.7% se rijago. Semani sai taklai 30 koti se bario. Seman 619 koti taklai 654 koti taka ta bwswk bwswk taklai. Hingkhe khe norok bo chinta khainai tei 30 koti taka bai tam kam khai manna. Tini lamani 5 koti taka rikha. Chini aro 1182 kilometer lama tongo. 1 kilometer metalling carpeting khainani thangkhe 1 koti taka thango. 5 koti o jodi 5 kilometer se chwng wngkha khai mano. Khe tei baki lama khai tamo wngnai? Tamo wngnai? Hingkhe nwng je 40%, mwswk percent Tiprasa ni wngkha, omo khe rajnoitik phaida Tiprasa rokno bongni dolo tongnai no phano hindi, wngkha no phano hindi. Chwng to chini kokno srai srai khe sakha. Khe bong borokno borok khai narwknani bagwi, bongni dolo je Tiprasa tongnai rokno bwkha mothonwi narwknani bagwi se borok o kok sai tongo. Bo kagoj potro phunuk budget no norok nijeno nukha. Bo ADC no riri khale tamo osubida tongba? ADC elaka o to obo khai maya borok. Aro to nini block khainani kok ya, aro to sub zonal se khainani kok. Tangwi riya. Tini tangwi chini 12,000 ni upor post vacant tongo ADC o. Borok tangwi deputation kormochari rohorwi chwngno aro recruit khlainani borok sep riya wng tong. Khe omo wngkha borokni rajnoitik chal, Tiprasa rokno oroi poroi khlaiwi main je chini target, Bubagrani twiphang bai je Greater Tipraland, o dabi santino chini khorangno mwrwi mwrwi khaiwi mechenwi rinani da mano, obo se borok chaitogwi tongo. Tobe manglak, bwskangni salo no chobani bisingtwi no norok nuknai je tamo khlaiman chwng Tiprasarok thansa tongkha hwnkhe. Sir, ani kaisa swngmung. BJP ni MLA Rampada Jamatia, bo je kok tisai tongmani, Tripura haste o je Christian tongnairok, borokno ST certificate batil khlaijaknai hinwi kok tisai tongmani. Abo ni phiyokmung bahai ni? Actually, abo bongni BJP abo grohon khaiya hinwi borok BJP bo saka, ang nije bo nukha, abo Rampada Jamatia ni bektigoto motamot hinwi sao. Bahai khe bo khaina ba dormo biktik bai khe ST wngkha quota batil khaina sa. Tripura rajyo no khaina thangkha hwnkhe nwng Mizoram ni bo ma khainai, Nagaland ni bo ma khainai, Meghalaya ni bo ma khainai, jeta ST quota no batil khainai sara Tripura, mane no khobwi sara Bharat borso ni ST no nwng batil ma khainai bole, sudu Tripura ni simi nwng batil khai manglak bole. Omtwi kunu right rok tong sa Tripura ni ST rok ni Khristan ni ST batil khai alka jaga khai ri tongnai na facility. Actually, bo sangbidhan ni somporke kunu saimaya, dhormo rok ni riti niti saimaya, abo muk ruchok kok, bukhuk jak phai ako, bo somoi sai rino ang ADC ni bupha hinwi, abo kunu omtwi kwrwi bini kunu kok kwrwi ang Bidhan Sabha tisa kable, Bidhan Sabha ang nukha, ekjon senior MLA, chwng kok saka ba bui kok saka bo sob somoi tung ting khainai, hai, hai, omtwi rok bini sob somoi nukha. Hingkhe bo hai borok rok ta bo tam sai rino, abo mane kun thik kwrwi. Actually, bono kisu kaham khe treatment se khaina nango. Bujkha de, Rampada Jamatia no kisa kaham khe treatment khaina nango, karon montri kokmani pore bini bokhorok thik kwrwi wng thangkha. Sir, amo bom hai treatment rok wngwi man? Abo wngkha ta AIIMS twlangwi Delhi o, aro ta bongni wngkha tongo headquarter, aro twlangwi jodi bono chikitsa khaikhe kaham wngnai ta. Abo legally, sir, legal twi tumung abono khlaina thangkha hwnkhe borokni BJP party ni bwkhak twi to abo chaya wngkha. Saboni uklogo yak tongnai bini je obo hai khe kok sur suri ri tongmani. Abo to nwng nijeno sai mano. Norok phutla nach to nuk khuna. Ayang bwskang mwsanai juda khwtwng bai ayang ukolog mwsarinai tei kaisa tongo. Niche oro bo tongo Rampada no mwsarinai ukologo tongo, norok abo kaham sai mano. Bo tangwi mwsai ma tongkha. Hingkhe borok to o tomsa sikari hima hai, omtwi no wng tongkha ta borok. Bongni to kunu phan kwrwi, party o bono kok sana kwrwi, Jonojati Morcha hinwi khagwi tonwi rijak kha borok. Bidhan Sabha bongni kok sanai kunu wngkha, bono phan se kwrwi. Jemon ano saka Pramod Reang, Tipra Mothani MLA rok simi Kokborok bai sai tongkha, bono Chief Minister sapo, nwng norok bo Kokborok bai wngkha khaidi, borok simi se mileage nai tongkha, political mileage. Norok bo wngkha bai. Er pore kheno nini wngkha Pramod Reang Kokborok bai kok sana sur khaikha, Sukla Charan sana sur khaikha. Er age Pramod Reang bo kunu din wngkha, bini totra kunu din nwng risa nukglak. Ebong bo swmai tongmo bo Bangla bai se swmai tongo. Bo Kokborok bai kunu din swmai tongya. Ekmatro Tipra Motha Bidhan Sabha hapmani pore, Kokborok bai bason narwkmani pore se borok sisaui tabuk Kokborok sanani suru khaio. Sir, paithago tamo kok kwcharna muchung? Ang mono sanai paithago Tripura ni jotto lukuni thanani wngkha mane jesa wngbo chwng thansa ma tongnai. Party bisingo chini motadorshogoto to chini pathok wngwi mano, bwkha phelai mano, kintu party bisingno ma salainai, party bisingo salai chini party no thik ma khlainai. Party o jodi abo no chini jehetu democratic party chini oroni freedom of speech nini motamot prokash khainai, express khainai bo chini pura sadin tongo chini party o. Jekunu borok bini motamot bo prokash khlai mano. Hingkhe khe ang Tripura hasteni joto lukuno no sanai, ebong jara bibhinno somoi bektigoto netritworokni bisingo jara moto pathokko wngwi jara chini Tipra Mothani kisu borok, koyekjono borok jara nokhorwi thanai, ang borokno sanai, borok phirogwi phainani wngthun, oro space tongo, kok sanani sujuk tongo, chwng omono no man nangkor phainai, thansa wngkha khe chwng salsa chwng bubagrani twiphang bai chwng phiyokjagwi mano. Wngkha, onek bangkha. Omoi.